א גוט פורים, טייערע חברים ידידי השיעור. מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא, דף ע"ו, עמוד ב'. לאמיר נעמען דף ע"ו עמוד א' גאנץ אונטן ביי די צוויי פינטלעך. ס'איז מורא'דיג צו זען, פונקט אויף אזא טאג, א הייליגן טאג ווי פורים, וואס א פאסנדיגע גמרא דער אייבערשטער האט אונז צוגעשיקט. מ'רעדט פון שיכרות, מ'רעדט פון וויין, ממש צוגעפאסט צו פורים. איז לאמיר נעמען די גמרא ע"ו עמוד א' אונטן ביי די צוויי פינטלעך. אסור באכילה. די משנה האט אונז געזאגט, ס'איז דא חמש עינויים, אכילה, שתיה, רחיצה, סיכה, נעילת הסנדל און תשמיש. און די גמרא וויל יעצט פארשטיין, הני חמשה עינויים כנגד מי? וואס איז די מקור דערפאר? אז מען קוקט אריין די תורה, מען זוכט וואס זענען עינויים פון יום כיפור, שטייט נישט מען טאר נישט עסן, שטייט נישט מען טאר נישט טרינקען, סיכה, נעילת הסנדל, תשמיש, רחיצה, שטייט נישט קיין ווארט. און פאר דעם פרעגט די גמרא וואס איז בכלל די מקור צו דעם אלעם? אמר רב חסדא זאגט רב חסדא, כנגד ה' עינויין שבתורה. אז מען קוקט אריין ווען מען רעדט פון די פרשה פון יום כיפור, זעט מען די תורה דערמאנט דארטן פינף מאל דאס ווארט עינוי, ווי די גמרא גייט יעצט אויפציילן. ובעשור שטייט דארטן די ווארט עינוי, ואך בעשור, שבת שבתון, ושבת שבתון, והיתה לכם, אין יעדע פון די פסוקים וואס מען האט דא דערמאנט שטייט דאס ווארט עינוי. און פאר דעם זאגט ער די חמש עינויים וואס שטייט אין די משנה, דאס איז כנגד יעדע עינוי וואס שטייט דא אין דעם פסוק. נאר די גמרא פרעגט אויף דעם הני חמשה הוו ואנן שיתא תנן, דא אין די פסוק האסטו נאר פינף מאל דאס ווארט עינויים, און אונז האבן בעצם זעקס, אכילה, שתיה, רחיצה, סיכה, נעילת הסנדל און תשמיש, קום איך דאך אן צו זעקס. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, ס'איז זייער פיין און וואויל, אבער איין מינוט, איך האב דא זעקס, פסוקים האב איך נאר פינף, וואס טוט זיך דא? אויף דעם זאגט די גמרא שתיה בכלל אכילה היא, עסן טרינקען דאס איז אלעס איין זאך, און פאר דעם די צוויי לייג איך צוזאמען, האב איך נאך די אנדערע פיר קום איך אן טאקע צו פינף. ווי ווייס איך אז עסן טרינקען דאס איז אלעס איין זאך? זאגט די גמרא דאמר ריש לקיש ריש לקיש זאגט אונז, מנין לשתיה שהיא בכלל אכילה, ווי ווייס איך אז טרינקען און עסן דאס איז אלעס איין זאך? זאגט ער א פסוק, שנאמר וואס עס שטייט אין פסוק, ואכלת לפני ה' אלקיך מעשר דגנך תירושך ויצהרך. די תורה זאגט אונז, א איד האט געהאט א גוטע season, ס'איז אים געוואקסן גוטע זאכן, וואס דארף ער יעצט טון? דארף געבן תרומות און מעשרות, חוץ די תרומות און מעשרות דארף ער אויך געבן מעשר שני. ער נעמט פון זיין תבואה, ער נעמט עס אלעס ארויף קיין ארץ ישראל, ער נעמט עס קיין ירושלים, און דארטן גייט ער עס עסן. ווי דער פסוק זאגט אונז, ואכלת לפני ה' אלקיך במקום אשר יבחר לשכן שמו שם, נעמסט עס ארויף דארטן. וואס נעם איך ארויף? מעשר דגנך פון די דגן, תירושך פון דיין וויין, ויצהרך פון דיין אויל, דאס אלעס דארפסטו ארויפנעמען קיין ירושלים און דארטן גיין עסן. איז אויף דעם פירט די גמרא אויס, זעהסט דאך דא אין פסוק, תירוש חמרא היא, תירוש מיינט די וויין, וקרי ליה ואכלת, און די תורה רופט עס אן ואכלת, זאלסט עס גיין עסן. זאגט ריש לקיש דאס איז מיין בעסטע ראיה אז אכילה שתיה דאס איז איין זאך. איך רעד דא פון וויין, און וויין גיי איך עסן. און פאר דעם זעהסטו א ראיה, אכילה מיט שתיה דאס איז אלעס איין זאך. אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט איין מינוט, ממאי, וואס איז די ראיה פון דארטן? ודילמא דאכליה לידי אניגרון. ביסט גערעכט טאקע, די תורה נוצט דאס ווארט ואכלת. אבער דו ווייסט פארוואס ואכלת ווערט גענוצט? ווייל ער עסט עס טאקע. דו ווייסט ווי אזוי ער עסט עס? ער מישט עס אריין אין א מאכל וואס הייסט אניגרון. וואס איז אניגרון? דאמר רבה בר שמואל אניגרון מיא דסילקא. אזא געקעכעכץ ווען איך וואש איך קאך אויף סילקע איז beets. דאס ווערט אנגערופן אניגרון. אדער נאך אזא סארט עסן איז דא אכסיגרון איז מיא דקילושלקי, סתם vegetables אויפגעקאכט. און פאר דעם טענה'ט די גמרא, ס'איז זייער שיין און וואויל, די פסוק זאגט אונז ואכלת, די פסוק רעדט פון וויין, אבער קען זיין די וויין איז געווארן איינגעמישט אין די אניגרון, דאס איז געווען די נארמאלע וועג וואס מ'האט געמאכט די אניגרון, און אויב אזוי קומט דאך אויס, זאגט מען די תורה טאקע די לשון ואכלת, ווייל ס'איז זייער פאסנדיג איך עס א מאכל. אבער צו זאגן אז טרינקען, איך זאל נעמען א גלעזל וויין, איך זאל דאס טרינקען אז דאס קענסטו רופן אכילה, ווער זאגט דיך? און פאר דעם פון דארט נישט דא קיין ראיה. אלא אמר רב אחא בר יעקב זאגט רב אחא בר יעקב מהכא כ'וועל דיר ברענגען א צווייטע פסוק. אין פסוק שטייט ונתתה הכסף בכל אשר תאוה נפשך בבקר ובצאן וביין ובשכר. זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, דער איד ברוך השם האט געהאט אזא ברכה, ער קען נישט אלעס ארויפנעמען קיין ירושלים זיין מעשר שני, ס'איז צופיל. וואס זאל ער טון? ער איז עס פודה אויף געלט, די געלט נעמט ער ארויף קיין ירושלים, און דארט ונתתה הכסף בכל אשר תאוה נפשך, דארט מיט דעם געלט קענסטו קויפן any עסן וואס דו האסט ליב. בבקר, ובצאן, וביין, ובשכר, יין איז מער יונגערע וויין, שכר איז מער עלטערע וויין, ס'מאכט שיכור, ובכל אשר תשאלך נפשך, ואכלת שם לפני ה' אלקיך און דארטן עסט עס עסן. איז ווייטער, פירט די גמרא אויס, האב איך דאך דא שכר מיט יין, און דאס ביידע שתיה היא, וקרי רחמנא ואכלת. לכאורה האב איך דא צוויי זאכן וואס מען טרינקט, דעם יין מיטן שכר, און נאך אלץ זאגט מיר די תורה אויף דעם ואכלת. זעסטו דאך א קלארע ראיה פון דא, אכילה שתיה דאס איז איין זאך, און פאר דעם רופט די תורה אן זאלסטו וויסן דאס איז איינס, האב איך נאר חמש עינויים, אבער אין דעם, אין איינע פון די עינויים ליגט אכילה וואס אין דעם ליגט שתיה אויכעט, קען איך נוצן אלע אנדערע פאר די רעשט. און אויף דעם זאגט די גמרא ממאי, וואס די ראיה פון דעם פסוק, וואס דער פסוק עפעס בעסער, ודילמא הכי נמי דאכליה על ידי אניגרון, אפשר דא וועל איך דיר געבן דעם זעלבן תירוץ, ס'איז זייער פיין און וואויל די תורה זאגט אונז ואכלת, אבער דו ווייסט פארוואס ואכלת? ווייל ער עסט עס טאקע, ווי אזוי עסט עס? איינגעמישט אינעווייניג אין אניגרון, און פאר דעם זאגט די תורה ואכלת דו עסט עס עסן דארטן. און וואס איז ווייטער די ראיה אז עסן מיט טרינקען איז אלעס איינס? און אויף דעם ענטפערט די גמרא שכר כתיב מידי דמשכר, אניגרון איז נישט קיין זאך וואס מאכט שיכור, די תורה זאגט אונז דא די יין און די שכר, די שכר זיין unique זאך זיין שפעציעלקייט איז אז ער מאכט שיכור, זאלסטו גיין עסן אניגרון עסט נישט ווערן שיכור, און אז דו עסט נישט ווערן שיכור אויב אזוי קען נישט זיין אז מען רעדט פון אזא סארט מאכל. אז מען רעדט נישט אריינגעמישט אין אניגרון, און פארט רופט עס די תורה ואכלת, איז דאס איז דאך א קלארע ראיה פון דא אז אכילה מיט שתיה דאס איז אלעס איין זאך. פרעגט די גמרא נישט אזוי שנעל, ודילמא דבילה קעילית, די דבילה, געטריקענטע פייגן וואס מען האט געמאכט אין די שטאט קעילית, איז געווען א שפעציעלע זאך, ס'האט געמאכט שיכור, מען האט אריינגעלייגט אינעווייניג די שכר, און מען איז טאקע געווארן שיכור פון דעם, איז דא אויב אזוי אפשר דאס וואס די תורה דערמאנט דא, די תורה זאגט מען טאקע ואכלת, נישט ווייל מען רעדט פון טרינקען, מען רעדט פון עסן, אבער נישט וועלכע סארט עסן, נישט אניגרון, נאר מען רעדט פון דבילה קעילית. ווי ווייס איך אז דאס מאכט שיכור, איך וועל ברענגען נאך א ראיה אויך. דתניא, אונז האבן געלערנט אז אכל דבילה קעילית, א כהן וואס ער גייט עסן די דבילה קעילית, אדער ושתה דבש, ער טרינקט האניג, וחלב, אדער מילך, ונכנס למקדש און ער גייט אריין שיכור'הייט אין בית המקדש. אנדערע לייגן נאך צו ועבד, כאילו ער מאכט דארטן א עבודה אויך. דעמאלס זאלסטו וויסן חייב ביסטו חייב מלקות. ערשטנס זעה איך אז דאס האט מאכל די דבילה קעילית, ס'מאכט שיכור. און פון דעם אז דו גייסט אריין אינעווייניג בית המקדש ביסטו חייב מלקות. תורה זאגט אונז יין ושכר אל תשת, דו קענסט נישט אריינקומען שיכור'הייט אין בית המקדש. און פאר דעם זעה איך ערשטנס אז דאס אליינס איז משכר. און אויב אזוי די פריערדיגע פסוק קען איך טייטשן ואכלת יא איך עס, פארוואס ווייל איך מיש עס אריין אין דבילה קעילית. און ווייטער האב איך נישט קיין ראיה אויב אזוי איז אכילה מיט שתיה איין זאך. און סתם אזוי עסטו פרעגן וואס? דבש איז משכר? חלב איז משכר? תירוץ אויף דעם איז אז ס'מאכט אזא שוואכקייט, ס'מיינט נישט שיכור ווייל ער האט געטרינקען אלקאהאל, ס'מיינט אזא שיכרות וואס די body קען שוין נישט ריכטיג function ען. און אויב אזוי זאגט די גמרא זעסט דאך קלאר דארטן אז ס'איז א זאך וואס איז משכר, און אפשר דאס איז פשט אינעם פסוק. און פאר דעם זאגט די גמרא ווייסטו וואס ביסט גערעכט, אלא יליף שכר שכר מנזיר, מה להלן יין אף כאן יין. ביי אונז שטייט דאס ווארט שכר ביי די מעשר שני, ביים נזיר שטייט אויך דאס ווארט מיין ושכר יזיר, אבער די תורה זאגט אונז ווייטער דארטן חומץ יין וחומץ שכר. איך קען נאר מאכן חומץ שכר פון שכר אליינס. פאר דעם קען איך נישט איינזעצן די פסוק דארטן, מען רעדט פון עפעס א עסן וואס דארטן אינעווייניג ליגט שכר, ווייל פון דעם קען איך נישט מאכן חומץ שכר. אלא מאי רעדט מען פון טאקע פון שכר אליינס. און אזוי ווי דארטן זאגט מיר די תורה מען רעדט פון שכר אליינס, איז ביי אונז אויך ביי מעשר שני ווען מען רעדט פון שכר רעדט מען טאקע פון שכר, און נאכאלץ רופט עס די תורה ואכלת. האסטו דאך פון דא א ראיה אז אכילה מיט שתיה איז איין זאך. און אויב אזוי האסטו מיר געפרעגט די חמש עינויים, ווי ווייסטו דאס? תירוץ איז ווייל פינף מאל שטייט דאס ווארט עינויים. איי איך האב דאך זעקס? תירוץ איז ניין אכילה מיט שתיה דאס איז איין זאך, און פאר דעם איז יעצט זייער פיין פארשטענדליך אונזערע משנה. זאגט די גמרא יעצט ווייטער ותירוש חמרא היא אונז האבן פריער אנגעהויבן און געברענגט דעם ערשטן פסוק פון מעשר שני ווען ער נעמט די פרוכט אליינס ארויף, שטייט דארטן מעשר דגנך תירושך ויצהרך, און דגנך תירושך האבן מיר אויסגעטייטשט דאס איז דיין וויין, און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, איז דאס טאקע אמת? תירושך איז טאקע דיין וויין? והתניא אונז האבן דאך געלערנט הנודר מן התירוש, איינער וואס מאכט א נדר, איך גיי נישט עסן קיין תירוש, איך גיי נישט טרינקען תירוש, תירוש דאס איז די זאך וואס איז אסור אויף מיך, זאגט זאלסטו וויסן הלכה איז, אסור בכל מיני מתיקה, יעדע זיסע פרוכט מעג ער נישט עסן, אבער ומותר ביין ער איז מותר ביי וויין. איין מינוט וואס טוט זיך דא? אויב זאגסטו מיר אז תירוש מיינט וויין, ווי קענסטו מיר זאגן פונקט וויין איז מותר נאר זיסע פרוכט איז אסור? אלא מאי זעסט דאך קלאר פון דא אז תירוש נישט קיין וויין, און פאר דעם וויין מעג ער טרינקען, דאס איז נישט געווען וואס האט גע'אסר'ט אויף זיך, א צווייטע זאך האט ער גע'אסר'ט אויף זיך. ווי קענסטו קומען טייטשן די ווארט תירוש דאס מיינט וויין? און אויף דעם זאגט די גמרא איין מינוט, ולאו חמרא היא? ביסט ערנסט? דו פארשטייסט טאקע אז תירוש מיינט נישט וויין? און איך וועל ברענגען עטליכע פסוקים. זאגט ער אזוי, והא כתיב אין פסוק שטייט ותירוש ינובב בתולות, די תירוש מאכט שיכור, און דאס ברענגט ארויס די בתולות אין די מענטש, דאס הייסט דאס ברענגט ארויס סודות וואס א מענטש האלט אין זיך, ס'איז פארלאקט, ס'איז צוגעשפארט אזוי ווי בתולות, און דאס קומט ארויס מיט דעם וואס ער ברענגט שיכרות אין זיך. איז ריכטיג קלאר, וואס מאכט שיכור? זיסע פרוכט מאכט שיכור? אוודאי נישט, וואס מאכט שיכור? וויין מאכט שיכור. און אויב אזוי זעסטו קלאר פונעם פסוק אז תירוש מיינט וויין. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין דאס וואלט נישט געווען קיין קשיא, ווייל דבר הבא מן התירוש. מען רעדט פון זיסע פרוכט, און אין זיסע פרוכט איז דא טרויבן, און אין טרויבן איז דא א זאך וואס קען מאכן שיכרות. אבער נישט אז דאס מיינט וויין אליינס. די טרויבן וואס האבן אין זיך די זאך וואס קען מאכן שיכור, דאס איז ינובב בתולות. דבר הבא מן התירוש ינובב בתולות. אבער נישט אז די ווארט תירוש ווערט געטייטשט צו וויין. פרעגט די גמרא נאך א קשיא, והא כתיב אין פסוק שטייט ותירוש יקביך יפרוצו. אין די אלטע צייטן ווען מ'האט געמאכט די וויין, האט מען געמאכט אזוי, מ'האט געהאט צוויי לעכער, א קלענערע לאך מיט א גרעסערע לאך, אין די קלענערע לאך האט מען אריינגעלייגט די טרויבן, דאס האט געהייסן די גת, און שפעטער האט מען געהאט נאך א לאך וואס האט געהייסן די יקב, און מיט אין די גת אין די ערשטע לאך דארט צוטרעט מען די גאנצע טרויבן, איז דא א קליינע לעכל, און די וויין פליסט אריין אין די יקב. און דא זאגט מיר די תורה, די פסוק זאגט אונז ותירוש יקבך, די תירוש וואס ליגט אין דיין יקב, דאס הייסט אין די גרויסע לאך שוין, יפרוצו אויף דעם וועט קומען א מורא'דיגע השפעה עס וועט זיין אסאך דערפון. איז דא קען עס דאך נישט מיינען אז מען רעדט דא פון טרויבן אדער א זאך, מען רעדט דאך פון וויין אליינס, ווייל וואס ליגט אין די יקב אינעווייניג, אין די גרויסע לאך ליגט דאך די וויין וואס איז יעצט ארויסגעקומען וואס מען האט געטראגן און מען האט צוטרעטן אין די אנדערע לאך. און אויב אזוי זעה איך דאך ווייטער פון דא אינעם פסוק אז תירוש מיינט וויין. אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, דבר הבא מן התירוש יקביך יפרוצו. זאגט ער ווייטער ניין איך קען עס פארענטפערן, א זאך וואס קומט פון דער זיסקייט, וואס קומט פון די טרויבן, דאס עט זיין אין די יקב דארטן עט עס ווערן יפרוצו עט קומען א מורא'דיגע השפעה אויף דעם. אבער צו מוזן טייטשן אז תירוש איז טאקע וויין, פון דארטן קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה. פרעגט די גמרא נאך א קשיא, והכתיב זנוז ויין ותירוש יקח לב, די אלע דריי זאכן זנוז ויין מיינט עפעס א עלטערע וויין, דאס איז נאך פערציג טעג, ותירוש א וויין וואס איז יונגער ווי פערציג טעג, יקח לב וועט א מענטש משכר זיין. ס'איז אינטערעסאנט מ'רעדט אלעס דא פון שיכרות, זעה איך דאך ווייטער דא וואס מיינט תירוש מיינט דאך א סארט וויין, און אויב אזוי ווי קענסטו מיר זאגן ניין ס'מיינט עפעס א צווייטע זאך, איז דא האב איך נישט קיין תירוץ ווי קען איך נישט זאגן פון א זאך, דא האב איך די צוזאמען, די יין מיט די תירוש, פארשטייט זיך אז מ'רעדט דאך דא פון וויין ווייטער, און אויב אזוי איך זאג דאס איז א משכר, דאס אליינס איז משכר, יקח לב. אויב אזוי ווייטער זעה איך דאך קלאר אז מ'רעדט יא פון וויין. און אויב אזוי ווייטער, אזוי ווי מ'טענה'ט לכתחילה, תירוש מיינט טאקע וויין. און פאר דעם זאגט די גמרא אלא דכולי עלמא תירוש חמרא, יעדער איינער איז מסכים אז תירוש איז וויין, און האבן טאקע ריכטיג געטייטשט דעם פסוק. נאר יעצט האסטו א פראבלעם, אונז האבן דאך געברענגט די משנה, די ברייתא וואס האט אונז געזאגט ביי נדרים, אז ווען א מענטש זאגט אז תירוש איז אסור אויף מיר, וויין מעג ער נאך אלץ טרינקען. איין מינוט, אויב תירוש איז טאקע טייטש וויין, ווי קען ער גיין טרינקען וויין? אויף דעם ענטפערט די גמרא בנדרים הלך אחר לשון בני אדם, מענטשן רופן נישט וויין יין, מענטשן רופן וויין יין, זעסט קיינמאל נישט קיין מענטש זאל רופן וויין תירוש, ווען זיי רעדן צו א צווייטעם זאגן די ווארט תירוש, וועט ער דיך אנקוקן ווי דו קומסט פון די לבנה, וואס מיינט תירוש? יין פארשטייט ער, איז פארדעם ווען א מענטש רעדט ביי נדרים און ער זאגט דאס ווארט תירוש מיינט ער נישט צו זאגן וויין, ער מיינט צו זאגן זיסע פירות, און פאר דעם דאס איז אסור אויף אים, אבער יין איז מותר, פארוואס ווייל ובנדרים הלך אחר לשון בני אדם, איך גיי ווי נארמאלע מענטשן רעדן. אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט ווייטער, ואמאי קרי ליה יין ואמאי קרי ליה תירוש, פארוואס זעט מען אמאל די תורה רופט עס אן תירוש, אמאל רופט עס אן יין, כאילו די צוויי נעמען, וואס פשט פון דעם? אויף דעם זאגט די גמרא דאס ליגט אין דעם טיפע זאכן, איינס יין שמביא יללה לעולם, ס'ברענגט ניאוף, ס'ברענגט פורעניות, ס'ברענגט שלעכטע זאכן אויפן וועלט, דאס הייסט ס'קומט דורך שיכרות, וואס זאכן געשעהן ווייל מ'איז שיכור, איז פארשטייט זיך ברענגט עס א יללה לעולם, און תירוש, תירוש ווערט אנגערופן שכל המתגרה בו, איינער וואס צולאזט זיך צום וויין, דאס הייסט ער קען זיך נישט קאנטראלן, ער איז נכנע צום וויין, נעשה רש, דורך דעם ווערט ער א עני. רב כהנא רמי רב כהנא פרעגט נאך אזא שאלה, כתיב תירוש, בעצם די בארד שטייט תירוש אן קיין ו', וקרינן תירוש מיט א ו', וואס די חילוק פארוואס שטייט אזוי און מען ליינט אזוי? און און אויף דעם זאגט די גמרא זכה נעשה רש, א מענטש וואס זוכה, ער טרינקט טאקע וויין, אבער מיט א שיעור, מיט א וויפיל ער ווייסט ער קען פארטראגן, און ס'מאכט אים אין א מצב פון שמחה, ס'מאכט אים נישט אינגאנצן פארדרייט, פארקערט דאס איז מפקח לבו, ס'עפנט אים זיין הארץ, זיין קאפ גייט אים אויף, זיין תורה קען ער בעסער פארשטיין, ווייל ער איז אין א מצב פון שמחה, קען ער פארקערט שטייגן דערפון. אבער לא זכה, א מענטש וואס איז נישט זוכה, און פארקערט ער צעלאזט זיך צום וויין ער ווערט אינגאנצן שיכור דערפון, און ווערט אינגאנצן פארלוירן דערפון, נעשה רש, ווערט ער דורך דעם א עני, א עני בדעת, ס'בלייבט גארנישט פון אים. זאגט די גמרא יעצט והיינו דרבא, דרבא רמי, רבא האט געפרעגט אזא שאלה אויפן פסוק, כתיב אין פסוק שטייט ישמח, דאס הייסט די פסוק זאגט אונז ויין ישמח לבב אנוש, יעצט בעצם ווען מען ליינט דעם פסוק אן קיין פינטלעך, קען איך ליינען ויין ישמח מיט א שין, אבער למעשה וקרינן ליינען ליין איך עס זיכער ישמח מיט א סין, איז וואס דאס שין, סין, און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אזוי. זכה משמחו, א מענטש וואס איז זוכה, פאר אים די וויין איז אים משמח, ער טרינקט פונקטליך וויפיל ער ווייסט ער קען פארנעמען, ס'עפנט אים דאס הארץ, פארקערט דאס א מורא'דיגע זאך פאר אים ער איז זוכה. מה שאין כן לא זכה א מענטש וואס איז נישט זוכה, משעממו, פארקערט ס'נעמט אים אוועק די גאנצע קאפ, ער פארלירט זיין דעת נאר דורכדעם. והיינו דאמר רבא דאס איז טאקע וואס רבא האט געזאגט אויף זיך, חמרא וריחנא פיקחן, אז די וויין מיט די גוטע בשמים, דאס האט מיך געמאכט צו א קלוגער מענטש. די גמרא גייט צוריק צו די משנה, רחיצה וסיכה, איז געשטאנען איינע פון די עינויים איז רחיצה זיך וואשן, סיכה זיך איינשמירן. און אויף דעם פרעגט די גמרא, מנלן דאיקרי עינוי, ווער זאגט בכלל דאס ווערט אנגערופן א עינוי? עסן פארשטיי איך, טרינקען פארשטיי איך, אבער זיך איינשמירן, זיך גיין וואשן ווער זאגט דאס הייסט אן עינוי? און אויף דעם זאגט די גמרא דכתיב ווייל אין פסוק שטייט לחם חמודות לא אכלתי ובשר ויין לא בא אל פי וסך לא סכתי. דאס הייסט מען גייט באלד מסביר זיין וואס די פסוק מיינט צו זאגן, אבער דאס איז א פסוק וואס דניאל האט געזאגט. און אויף דעם האקט די גמרא אפ, פאר מען גייט פארענטפערן אונזערע שאלה, סיכה, רחיצה, פרעגט די גמרא איין מינוט, מאי לחם חמודות לא אכלתי? וואס זאגט ער דא? אויף דעם זאגט ער, אמר רב יהודה בריה דרב שמואל בר שילת, אפילו נהמא דחיטי דקיסרי לא אכל, וואס ער מיינט צו זאגן אז אפילו א שטיקל ברויט וואס איז געווען פיין געזיפט, ממש ריינע ברויט, דאס האט ער נישט געגעסן. פיין. יעצט אונזער שאלה איז געווען דאך, ווי ווייס רחיצה סיכה? איז די גמרא הייבט יעצט אן מיט די סיכה. ומנלן דחשיב כעינוי. ווי ווייס איך זיך איינשמירן דאס הייסט א סארט עינוי? און אויף דעם זאגט ער נאך א פסוק דארט אין דניאל, דכתיב, ויאמר אלי, מלאך גבריאל קומט צו דניאל און ער זאגט אים, אל תירא דניאל האב נישט קיין מורא, כי מן היום הראשון אשר נתת את לבך להבין ולהתענות לפני אלקיך, פונעם טאג וואס דו האסט געלייגט אויף דיין הארץ צו פארשטיין און אנהייבן זיך צו פייניגן ולהתענות לפני אלקיך, נשמעו דבריך ואני באתי בדבריך. זע איך דאך דארטן קלאר אז דער מלאך רופט עס אן א עינוי. יעצט פון וואס רעדט מען דארטן? ער זאגט דאך סכתי לא סכתי, איך האב מיך נישט איינגעשמירט. זע איך קלאר אז דער מלאך רופט אן דאס א סארט עינוי. איז פאר דעם די סיכה זיך איינשמירן, האב איך יעצט א קלארע ראיה דאס הייסט א סארט עינוי. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אשכחן סיכה. אבער רחיצה מנלן, ווי ווייסט אז זיך נישט וואשן דאס איז אויך א סארט עינוי? אמר רב זוטרא בריה דטוביה אמר קרא די פסוק אין תהלים זאגט אונז ותבוא כמים בקרבו כשמן בעצמותיו די פסוק זאגט אונז ותבוא במים בקרבו דאס הייסט די רחיצה די וואשן וואסער וואס קומט אויף זיין body איז אזוי כשמן בעצמותיו אזוי ווי שמן וואס גייט אויף זיך אויפן הויט זעה איך פון דארטן אז די סיכה שמן בעצמותיו גייט אויפן סיכה, און דא האב איך צוזאמען מיט דעם האב איך ותבוא כמים בקרבו די וואסער וואס גייט אויפן body, איך זעה די צוויי זאכן ווערן געלייגט צוזאמען, אה, אזוי ווי די סיכה זעה אני, איז די וואסער לייגן אויף זיך, זיך וואשן איז אויך אן עינוי. פרעגט די גמרא ואימא כשתיה, אפשר רעדט מען דארטן פון וואסער, דאס הייסט ווען די פסוק זאגט אונז ותבוא כמים בקרבו מיינט מען פון וואסער וואס קומט אריין אין זיך, און דאס לייגט ער צו צוזאמען מיט די שמן, מיט די סיכה. אבער ווייטער צו זאגן אז וואשן דאס הייסט עינוי ווער זאגט, און אויף דעם ענטפערט די גמרא דומיא דשמן, מה שמן מאוורעי, אף מים מאוורעי. עס מוז זיין א זאך וואס איז ענליך צו די שמן, אזוי ווי די שמן איז א זאך וואס שמירט זיך פון אינדרויסן, איז אויך די וואסער נישט אינעווייניג וואס ס'נעמט אריין, נאר פארקערט ס'קומט אויף זיך. אויף דעם פרעגט די גמרא, איך פארשטיי, פון דא זע איך, דו האסט גענומען די מים, שמן, האסט געלייגט צוזאמען, אזוי ווי שמן איז עינוי, די וואסער וואס קומט אויף זיך איז אויך אן עינוי. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, והא תנא איפכא קא נסיב לה, איך האב א תנא וואס לערנט פונקט פארקערט, דתנן אונז האבן געלערנט מנין לסיכה שהיא כשתיה ביום הכיפורים, ווי ווייס איך אז סיכה, זיך איינשמירן, איז אזוי ווי טרינקן, און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אף על פי שאין ראיה לדבר כאטשיג איך האב נישט קיין קלארע ראיה זאגט ער אבער זכר לדבר האב איך יא, שנאמר ווייל די פסוק זאגט אונז, ותבוא כמים בקרבו, וואסער טרינקן. וכשמן בעצמותיו. און די סיכה שטעל איך צו צום וואסער טרינקען, אזוי ווי די וואסער טרינקען איז אסור, דאס איז אויכעט. זעה איך דאך קלאר אז דער תנא האט פארשטאנען אז מען רעדט דא יא פון וואסער וואס איך נעם אריין אינעווייניג, נישט די וואסער וואס קומט אויף מיך נאך וואס איך טרינק. און אויב אזוי זעה איך דאך איינער וואס לערנט פונקט פארקערט. אלא אמר רב, אלא אמר רב אשי זאגט רב אשי ביסט גערעכט פון דארט נישט געגוט אין פסוק, דאס פון דארט קען איך נישט ברענגען קיין ראיה, נאר רחיצה מגופיה דקרא שמע ליה, דכתיב וסך לא סכתי. די תורה נוצט דארטן די ניל נוצט א דאפעלטע לשון, וסך לא סכתי. וסך פארשטיי איך okay. דאס הייסט איך וואלט קענען שטיין פשוט לא סכתי. וואס די וסך לא סכתי? ליגט אין דעם צוויי זאכן. ערשט זאלסטו וויסן, איינשמירן דאס האט ער נישט געמאכט, און צווייטע זאך האט ער אויך נישט געטון און זיך נישט געוואשן. און דאס ליגט אינעם פסוק אליינס, איך דארף נישט ברענגען נאך א פסוק אין תהלים, נאר דאס איז די דאפלטע לשון וואס דניאל האט געברענגט, און דער מלאך רופט עס אן טאקע עינוי, זע איך אז די צוויי זאכן, די וואשן, זיך איינשמירן, די צוויי זאכן הייסן אויך א סארט עינוי.